Apvo za rantsi pvanu ndi nikwezi. Rifanye investiture yahe chambre d'agriculture. Pvankola bwamba wendilo, wendilo. Rekebesha le kalima. D'agriculture, élevage et de la pêche. Wangalizi watukufu kaya wanga mridungao, ndo kana rundre bahati yo hadisi sina emhuu wahe daula, yaani nde mhuu wahe Union Africaine, nana ministre wahe ndro vinu mhogo, nana le pilau. Ministre wahe le pilau ne ndro vinu mhogo, rishiya, au ziwono baadhwi ya mahadisi ya ukana, emapesa yahe ndro vinu mhogo ne shahula, apvo twanda na be, ne mbendwa hula, au nde mswauni, mapesa hari ngadungu roha yenda hundra djina. Suala hama dalili mapesa ya mna djina mna dja dungu roha, yenda mali hundra djina yatsuri bakia harimwa yentsi, hau yabakia emaraya ili waroha zendza hau zentswauni kao ndo walo nizo. Zila ye raisi wa nyumeni yahamba, ya ukaya ye mapesa ngayapvirao hundrwadji, basi eka leo yapviri hundrwadji, yapvo ndapvo mwarantsi yapvire hundrwadji, sheka ngamwandzo ya mdedjeni, ngadjo mdedjeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msaidie kuna la shetwani bo msaidie. Msaidie kuna la shetwani bo msaidie wazi ya mbapvi. Sha enamna mdhulumuo wanantsi wa Komori, yo nde namna Mnyezi Mngu adjo humdhulumuni. Eni tsumdjola wa nyumba zo lemenguni. Naombe amina pvanu pvanu wa pewu. Amin. Mutse. Uro unu kanofu wa male male. Ngandao nusu ali mhuu wahe dola, dola amba nde mhuu wahe Union Africaine, ridjuwe maelezo zaidi. C'est pas mon problème. Monsieur le Président, ngamono hama, ye agenda hau sa ngiyo chargé, hau raha ketsi chargé. Ngwaipvendza, ye agenda ngiyo chargé. Ah, d'accord, sa ngiyo chargé. Aya, pvo karuna tamba wakati otso kantsi rifikiri, ye maesha madziro, yarema wo wanantsi, hau yarema wo ye dola. Tsana mambo Mngu kaya, ngandjo hundra wakati, rikentsi, renge ntsu mbili, ntsu ndraru, rifikiri ze ndrongoo zinu, haini mndru yaunise umuhimu wahahe, yaunise zitabu zahahe, yaunise na, yaunise shawiri, ya ladhimu ze ndrongoo ndru zitrendziani rwaswi. Hayi, pvanu si makwa, si mabeta, si malaba. Eka mndru adja mabani ze tabu zahahe, hamnika ne projet. Harudi hamwonesa ne heli yopvira. Hamndru akodja mwone ni za habari hindri. Boé, après bouton, point d'interrogation. Négatif. Point d'interrogation. C'est pas possible. Ah, ah, tande hundru adji. Ah, pvo za rantsi pvanu ndi nikwezi, Monsieur le Président. Eza rantsi pvanu leo inu tufukwa. Yetsi keri kutsela muhamba si wapvungufu, rala maraka wapvungufu, rana lilo wapvungufu. Eza rantsi pvanu leo inu tufuku, watukufu, kapvatsi hata ndrongoo za ukarishindane. Aka idjadja wakati ukana rangaliye, runda mendru ile ritsife handza, hau ye daula itsife handza. Fanye taratibu, ridjo hundra mba hindru rile, yapvo nge lazimu haini zapvira, zirisome, zighalati rafanya, rizikorije, rizilekeze, ridjo kaba nge lazimu rende hosoni kamwe pvenu. Ayo ndrongoo wandzo wambe wanantsi wafanye sirikali, ndrongoo hindri. Ngwadjala, alhamdulillah, ye sirikali na mashukuriye. Ngwafanya utaratibu ngatsi pvanu, ngapvarisha ngwapvo tantsole, hapvo ta sukari, hapvo ta ngano. Ah. Ok, na mashukuriye. Ah, mashallah. Non, c'est vrai, ibidi mshukuriye sirikali, parce que rangu ye sirikali yinu idja, kapvatsi tabu madji, kapvatsi tabu ntsohole, mwenelewa. Non, kapvatsi piya zo ndrongoo ngizo. Zabandi nukali nyondo mlo ya mtsu wambe sirikali ndo nayi. Na manga mwishawo zo président azamba. E sirikali ngenda ondro, sha nyinyi ndo mwendeso nayi. Na mkeradhi, kapvadja paro pvuza sukari harimwa entsi yinu, kapvadja paro pvuza ntsohole, kapvadja paro pvuza mabawa, inga mlilawe ndini tsena.